Еянэу къакӏуэ хьэдисыр нэгъуэщӏыпӏэхэми дей къыхэщыну Абу Хурейрэ радиаллаху анхум къиӏуэтэжра Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэ, цӏыхум дин зэрихьэм, и дин зехьэкӏэм и дахагъэм щыщ и ӏуэху зыхэмылъыр къигъэнэныр, и ӏуэху зыхэмылъым хэмыӏэбэныр, и ӏуэху зыхэмылъым хэӏэбэныр. Ара? Мис ар цӏыхум дин зэрихьэм и дахагъэм щыщ. Яни псоми дин зэрахьэ муслъымэнхэм. Ауэ я зехьэкӏэр зыӏымэ. Мис а уи зехьэкӏэр дахэ хъун щхьа, мис а хьэлыр пхэлъын хуейщ жиӏэурэ. Мис ар пхэлъу щытмэ, уэ а диныр нэхъ дахэу зепхьэурэ модрейм нэхърэ. Мис а уи ӏуэху зыхэмылъым ухэмыӏэбэныр, уи ӏуэху зыхэлъым пщӏэуэ мы дунейм утетыныр. Ауэ уи ӏуэху зыхэлъыр сыт? Уи ӏуэху зыхэмылъыр сыт? А? Ар дауэ зэрызэхэбгъэкӏынур? Дауэ феплърэ? Кӏэщӏу зыгуэр жэуап иӏэ абы? Диным щӏэ щӏэ къыбжиӏауэ щытмэ зыгуэр, абы си ӏуэху хэлъым, жыпӏэну хуиткъым, ара? Диным зыгуэр умыщӏэ къыбжиӏауэ щытмэ, абыи си ӏуэху хэлъым, жыпӏэну хуиткъым. Е мыхъумыщӏэ гуэр плъэгъуа зыщӏыпӏэ дей, зыгуэрым ищӏэу. Си ӏуэху хэлъкъым, жыпӏэну хуит. Сыт ущӏыхуимытыр? Хьэдис щыӏэщи. Хуэдэ хьэдис щыӏэ? Нтӏэ, тэмэм. Мис ар щыӏэщи. Ауэ мыр нэхъ зытеухуар пщӏэми умыщӏэми зэхуэдэу щыт ӏуэхухьэра. Пщӏэми сэбэпынагъышхуэ къимыш, умыщӏэми зэран къыхэмыкӏым зэхуэдэу щытра. Мис абы теухуауэ умыщӏэнра, дауикӏи. Абы щытмэ ар пщӏэуэ щытмэ, абы нэхъапэ гуэр, нэхъыфӏ гуэр къэнэну. Псалъэм и хьэтыркӏэ уопсалъэри ущысщ. Уи дунягъэкӏи, уи динкӏи сэбэпынагъ зыри къыхэкӏынукъым уегупсыс щытмэ. Ауэ а зэманым и кӏуэцӏкӏэ зэ субхьан Аллах е ла илаха иллаллах жыпӏэмэ, е тхылъ гуэр къапщтэрэ уеджэу щытмэ, куэдкӏэ хъер къыдэкӏуэну нэхъыбэ хъуну. Мис абдежым дей уи ӏуэху нэхъ зыхэлъыр къэбгъанэми уи мыӏуэхум нэхъ ухуэӏэбауэра. Уи мыӏуэхум ухэӏэбэу щытмэ, уи ӏуэху зыхэлъыр къэнэну ӏэмал имыӏэу. Ауэдэуи абы и щапхъэу къыпхуэхьынур цӏыху сытри къэзыщӏэну, сытми щӏэупщӏэ щыӏэ, мор сыт, мор хэт, и ӏуэху зыхэмылъхэм щӏэупщӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэрым хуэза, дэнэ уздэщыӏар, дэнэ укъыздикӏыжар, хэт узыхуэзар, мор сыт, мыдрейр сыт жиӏэу, псоми щӏоупщӏэ. А къомым и ӏуэху хэлъ, хэлъ, мис ар и мыӏуэху хэлъым, зыхэмылъым ухэӏэбэн, жыхуиӏэм хеубыдэ дауикӏи. Мис а хьэлыр цӏыхум хэлъым, жи Ибн Уثеймин, цӏыху хуиту, цӏыху тыншу дуней тетынущ. Ауэ зи мыӏуэху зезыхуэ гугъу ехьынущ. Абы щытмэ абы куэдыӏуэ къищӏэну хуейщ. Псори ищӏэн хуей абы. Хэт сыт къыдэкӏуэкӏми, хэт сыт къыдэхъуми, хэт и унагъуэ сыт илъми, кърахьэлӏми, ирахыу щытми. Ауэ къомыр къыхуэщӏэнукъым, ара? Ар гугъу ӏей ехьыну. Ауэ мыдрей а къомым елӏалӏэкъым. Мыдрей езым и щхьэ ӏуэху сэбэпынагъ къызыхэкӏыр абы иужь итри мэтынш. Магӏруф жери щыӏэ зы щӏэныгъэлӏу, цӏыхуфӏу абы жиӏэт. Аллахь Тэхьэлам и губжьыр цӏыхум къызэрытехуар е къызэрылъэӏэсам и нэщэнэхэм щыщ жиӏэт, и мыӏуэху зэрихуэу дэтынущ. Абы щытмэ цӏыхум и мыӏуэху зэрихуэу щытмэ, и ӏуэху зыхэлъ дыдэр къонэщ, ӏэмал имыӏэу. И ӏуэху зыхэлъ дыдэр къонэ. И ӏуэху зыхэлъыр къанэу щытмэ, ар унэхъуауэра. Ара абы щӏыжиӏэр.